Tin-Hungh aac, zeiz maaih zeiz loc ninh aac, siang ninh nyei puix oc. Loz-loz ninh jiex liuz bieqc sienh oc, ninh oc. Joux puix mbuo ninh zingh yaac hmengx nyei wangc oc. Baengc tongx dorh morc kuonx zoih oc, sienh oc. Se jiem maac dapv bieqc zeiz sienx ninh nyei puix oc. Nzoih jaax jienv hneiv maiv duqv baengh, duqv baengh oc nor. Gaengh zaah naaic ninh gengh naaic nzoih hengx nyei wangc oc. Baeqc nzoih naaic jaax zeiz haengh wangc wuov jiex ninh jiex sienh ninh nor. Yie naaic gaengh zuangx mienh dingh nyei deix oc. Nyanc hopv zinh nyaanh aqv, muangx mienh oc, corc oc. Zorqv naaiv zinh naaic se yaac hengx nyei wangc oc. Zinh nor nyaanh zeiz maaih sai yaac maaih oc, siou aac. Buangh ginv naaic nunc nyanc kaux sou nyei nzangc oc. Kaux duqv zeiz cong-mengh aqv, duqv kuv oc, haengh oc. Buangh ginv naaic nor nyanc dangc saeng nyei maengc oc. Siou loh nyanc, siou loh nyuonh jiepc zaangv weic nzuonx siou oc, ninh nor. Se jiex maac ndapv bieqc jiepc zaangv nyei puix oc. Yaac nouh maaih baengc tongx wuov kuonx sin se oc. Baav aac, yie meih gorngv heuc aqv nzung bun meih nangh hnangv zoux, zoux mv haih duqv, aqv daaih camv hnoi deix lorqc, dingc hnoi jiex ninh hiaangx aqv daaih liuz mv haih duqv gaeqv duqv bungx bun meih gaax, daaih seix lorngv gaax bungx gaax oc, duqv duqv mbei. Guai la'lamh zuqc dapv nyei la'gorngv gorngv benx nzung gaax gorngv, aengx maaih deix gouv la'haaix ninh gorngv gouv deix guai bungx bun meih muangx gaax oc, benx bungx benx bieqc wuov meih nyei YouTube benx bieqc nyei fai mv benx bieqc meih ganh muangx oc, mv benx bieqc deix meih zaetv guangc mingh oc, mv dungx bun bieqc. Tin-Hungh aac, zeiz tin-naaiv yaac zeiz deix lorqc, zangc zeiz tin-naaiv dorngx aqv. Yie zeiz oc, baav maah. Zeiz duqv Iu-Mienh zeiz 12 nyei fingx gorx, 12 fingx se Iu naaiv nyanc naaiv juangc oc, yiem oc. Caux Iu-Mienh naaiv zorqv mbong nyei zaangc lorqc, yie naaiv se naaiv zaamv liuz maiv jiex nyei oc, se naaiv. Yie se naaiv zaamv jiex nyei nyei sui duih lorz nyei suiv zeiz ki naaic juangc huaav louc yoc. Se jiem maah, ninh zingh aac zong baengc nyei jiex lorz bangc kaux se hungh naaic jaax liepc horc dorngx aqv. Liepc duqv naaiv horc dorngx aqv, kaux sou nyei nzangc oc. Kaux duqv congx naaiv mengh aqv, duqv zoux oc jienv aqv. Dongh corc zorngc nyanc aqv, zoux jienv nyei zeiv oc. Gunv jienv iuc naaiv nyanc aqv, yaac kuv oc, haengh oc. Se jiem maah, iu nyanc aqv, duqv zoux zeiv oc. Caux jienv zorngc nyanc aqv, yietv yangh oc, baeqc aqv. Hueix laaix iu nyanc aqv, mouz hungh nyei gunv oc. Se naaiv cingx naaiv daaih bun nzanc ziex ziouc dingc oc. Laengz zingh aqv, hungh jaa zeiz maaih daav dien nyei huaax oc. Duqv ginv zeiz mingh naaiv yuangh aqv, duqv taux naaiv oc, nyei oc. Aengx maaih dauh oc, yie baac gorngv diuh gouv, maaih dauh mienh nor, ninh mbuo gorngv ziangh daaih taux nor, ninh congx mbuo loz-hnoi mienh yiem biauv, yiem biauv congx yiem yietc hnyangx biauv oc, yiem gau, ninh ziouc congx jienv ndaangc, dauh dorn ziouc hnoi-hnoi ndaam jienv congx mingh buonv mingh saauv lomc, taux naaic baac gorngv ninh, gorngv ninh, baac nzung gorngv ninh oc. Cong cong mueiz oc, cong cong longx sim mbeix, gu'nguaaz daaih maaih liangx liouh muoz, njang liouh laangz, ga'ndiev daaih maaih ngongh gouv deix. Sieqv baac nzung diex ndorm baac daaih dorn daaih congx jienv naaic ninh gorngv, ndaamv cong jueiv oc, ziuc ziuc yie yie jiex muonc zinc, gu'nguaaz daaih maaih liangx liouh, njang liouh laangz, ga'ndiev daaih maaih mborngz buix zueiz nor. Dorn daaih dorn baac dau ninh, daaih sieqv baac dau ninh kuh muangx nyei oc, gorngv gomh zungh gouv oc. Diuh nor baac mv gaengh lauh nor diuh naaic, nyei dauh gux gorngv, mingh zoux sieqv daaih gan dauh dorn naaic, zoux yungz duqv dauh sieqv, yungz duqv nyei dorc, yungz manv cing oc. Liuz naaic nqa'haav ninh mbuo mv bun longc dauh dorn, bun longc mienh maaih mienh. Ninh nyei dauh ong naaic maiv gaengh, mienh maaih mienh mv baac gaengh buatc jiex, mv baac daaih zuqc bungx mingh i hnoi jaa-dingh. Mingh naaic nyiemv jienv mingh, bungx sin bungx qiex nyiemv jienv mingh gau. Dauh dorn dangv jienv jauv baac nzung muonc ninh gorngv liouh ninh oc. Liouh zoux jiem oc, jiem suiv tangx dauh liouh zoux zunc. Liouh duqv zoux zunc naaic zanc suiv mbouc, liouh nzuonx gueiv kuaav ziepc jangv oc, ziouc nyei dauh nyei gux ziouc njaaux mbienv nyaangh, mbienv nyaangh ziouc dau ninh gorngv, Mienh nyaanh daaih ga'dangh zaanv nzaqv oix, yangh beiv dangh zaanv qiemx dangh youh. Dangh zaanv qiemx youh yangh nziouv waac, lorngh biuv qiemx sorngh yangh nziouv o liouh. Yie gorngv diuh gouv nor maah, ih ndaangc maaih dauh sieqv nor, bungx buonv henv ga'daic hnoi-hnoi muonz-muonz bungx buonv. Dauh dorn ziouc mangc mv baac mueiz dauh sieqv, dauh gorngv, dauh sieqv bungx buonv henv naaic, ninh baaux nzung gorngv, gorngv, bungx buonv jueiv oix, bungx buonv ndom ndom aengx jiex zorngh. Zoux sou bun mbuo nyanc hnyangx leiz oix, cin maanc in ninh bungx buonv o sorngh. Dauh sieqv zuqc dau ninh oc. Nyaangh buonv nyei jaaix oix, nyaangh buonv benx fingx mbueiz nzangc o tin. Nyaangh buonv nyei jaaix oix, jaaix jiex fiuv lorngh lengc sou o zinh. Fiuv lorngh lengc sou 12 lungh, nyaangh buonv benx fingx mbueiz nzangc o tin. Tin-Hungh aac, zeiz tin naaic yaac zeiz deix oc. Zaangc zeiz tin naaic dorngx njiec zeiz oc, baac maah. Zeiz naaiv duqv nyienx maanc zorqv din nyei ndie oc. Yonaa maaih zeiz camv haic mbaeqv ngaengc tin oc, hungh oc. Nyienx maanc naaiv gunv camv maaih gunv liouh lunx oc. Hiuang orqv zeiz gunv naaiv nyienx liouh lunx oc, fai aac. Tin-Hungh aac, duqv ginv nyienx maanc zuangx oc. Zuiz-mienh zeiz baamh naaic, gengh nyamv kuv oc, haengh aqv. Zuqc siev maiv doqc dorn jaax-njiec daaih nyei njoux oc. Yie taux zeiz baamh naaic gengh naaic njoux maanc, njoux zuiz oc, nyienx nor. Nyienx naaic yaac maaih kanh duqv nyei ginv oc. Njiec loz baamh zeiz siouc kouv weic zuiz nyienx aac. Ih nyienx aac, binc zeiz Yesu aac, cuotv seix nyei nyienx oc. Nyienx aac, Yesu zeiz cuotv seix maiv njoux nyienx maanc aac. Ih nyunc jiex liuz zeiz baengh orn nyei nyunc oc. Buangh gitv zeiz yie naaic, gong naaic nyienx naaic nyienx haic oc, jiex fiem aac. Buangh gitv naaic gong mengh aac, baengh orn nyei louc oc. Jouh laanh zoux gong yaac maaih kuv oc, haengh aac. Qiu hlaax ziouc baengh orn nyei qiu oc. Nqoi naaic biangh zeiz Gitv biouv oc, mbaeqv zoix baac zoix baac mv genx aqv. Tin-Ndie mbaeqv maanc nyienc oix sienx Ziouv oc, suonc aqv fiem zeiz goiv hnyouv sienx Tin-Hungh aqv. Naaiv Yesu aac, gong-mienh nyei lorz Tin-Hungh zeiz ceix fuqv duqv baengh orn aqv. Tin-Hungh zeix tin yaac zeix deic, zaangc zeix tin-dorngh yietc zeix baamh, zeix duqv nyienx maanc zoih tin-ndiev. Yietv buonc ngaengc fiem yaac mv sienx ninh. Tin-Hungh duqv ginx nyienx maanc zuangx zuiz-mienh baamh gen yaac mv kuv haengh. Duqv dorn njiec daaih njoux, daan tin-dorngh njiec njoux nyienh. Baamh mienh yaac mv maaih kaux duqv ginx njiec baamh siouc kouv weic zuiz-mienh. Yesu zuqc daic ziepc nzaangc jaax weic laaix baamh mienh maaih zuiz, maaih zuiz haengh. Yesu zuqc beiv liuz yaac mv dorh jouv, beiv liuz baamh ziuh duqv njoux saeng, ziouc daaih binv mbuox nyienh maanc zuangx nzoih jaa goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Binv mbuox nyienh dorh i ngaengc eix sienx taux Tin-Hungh se duqv njoux en. Gengh binc zeix zoih dangh baav, oix longc lingh wuonh duqv kuv fiou. Mienh gox mienh maiv nyungc gong zoux, guaix gorngv gouv muangx, liuz mv muangx haiz duqv jatv oc. Dauh haiz muangx liuz, gorngv haiz kuh muangx nyei se muangx, gorngv benx muangx huaax guangc. Jatv maiv benx hnyouv norqc, jatv maiv muonh naaiv jatv liuz borqv duqv maengc, jatv liuz mv benx hnyouv oc. Hnangv naaiv oc. Liuz, jangx taux zinh ndaangc ninh mbuo gorngv gouv gorngv mingh norm cun norm deic, ziouc gemh dauh, lorz gemh dauh zaqv ndiangx mingh lorz, mingh zuqc yietc fiuv mienv nyei dongc loz-hnoi mbuo gemh hlang mienh hnangv naaic oc. Liuz naaiv mv diuh nzung ninh gorngv, yietc fiuv mienv baaux nzung mbuox mingh taux haav, yietc fiuv mienv ziouc baaux nzung mbuox ninh mbuo gorngv, Cau siouv maiv siem-siem, maaih binv mbuo zuangx oc. Luoqc naaiv lorngx, luoqc dongz gunv ziouc dingc aqv. Binv mbuo maiv zuangx yaangh, ih haengh nyei taux oc. Yaac loz-waanc haengh taux maiv ginv luangc zingh oc. Ninh mbuo yaac mv baac mv muangx oc. Ninh mbuo zorqv cun-gaeng zoux nzopc jienv mbiauh zoux nzuoqc daaih liuz, mv butv baengc loh. Yietc laangz mienh butv baengc nzengc liuz, ninh mbuo aengx bun mienh gox mienh mingh japv mbiauh hnangv. Taux yietc fiuv mienv daaih baaux nzung muonc ninh mbuo gorngv, Niangx baamh cin wuonh naaic se muonc jiem oc. Weic loz gaengh zuangx yaac mv daaih siouc. Yiem ninh naaic cun-gaeng aac, mbeux hmuangx liuz oc, diuh loz diuh zeiz muoz jangv weic ziqc pou nzoih aqv.